Hai guys, kembali lagi di channel aku. Sekarang aku lagi pengen buka box apa ya? Coba kita lihat dulu yuk. Wah, ternyata ada box ini guys. Tapi aku maaf ya karena ini udah dibuka karena sama teman aku kemarin. Kita langsung aja buka ya. Dan aku baru beli kemarin, langsung dibuka sama teman aku. Oke guys, aku udah buka dan sekarang kalian lihat dulu ya. Ini banyak banget guys. Duh. Aku susah sampai nunjukinnya. Ini kita langsung aja buat sesuatu yang menarik gitu. Ya maaf ya kalau nggak kelihatan. Aku paling cuma segini aja karena aku pakai tongsis. Pertama kita akan memakai warna hijau. Di sini ada tulisan Play-Doh. Kalian tidak bisa membaca ya? Fun colors. Dan di belakang ini ada gambar hati guys. Kita langsung buka aja ya. Baunya sih agak nggak enak gitu. Tapi kita akan membentuk kue. Dan caranya aku memakai apa ya? Yang cocok guys. Aku akan memakai bentuk adonan yang bebek. Kita langsung mulai aja ya. Oke, kalian bisa ngeliat sendiri ya. Ini adalah pandu. Oke, sekarang kita langsung membentuk dengan bentuk bebek tadi. Ini bentuk bebek. Nih lihat ya. Lihat kelihatan gak ya? Nih. Kata aku sih kalian gak kelihatan. Mau dimundur lah. Udah itu udah susah. Ini bentuk bebek. Back. Kita langsung aja ya. Back. Itu susah banget karena udah lama aku nggak itu, karena ini aku udah belinya barusan sih kemarin, tapi sekarang kayak apa aja. Kata kalian ini dimasukin dulu atau kita giniin dulu ya? Keras banget guys. Ya nggak jadi deh kita buat ini. Oke, nah di next video ya. Oke guys, tadi mainan yang tadi kita nggak jadi. Sekarang kita ngapain ya? Aku bingung deh. Oke, aku peringatin kalian aja ya. Jangan lupa subscribe my channel and comment, like. Dan aku mau ngirimin video TikTok tapi aku lagi proses gitu. Dan kalian juga kalau nggak sabar komennya di bawah. Oke, bye dulu ya. Nanti jangan lupa nonton yang part 2 ya. Oke, jangan lupa ya.